Neng. Iya, Mbak. Sejadah Baba di mana ya? Baba mau sholat. Oh, sejadahnya Baba kan ada di raknya Baba. Ya udah kalau gitu biar Baba yang ngambil sendiri. Tapi Neng tolong siapin air wudhu buat Baba mau sholat. Oh, ya udah, Neng nyiapin dulu air wudhunya aja ya. Mana ya si Amir? Mi, Mi, Dengar-dengar kemarin katanya ada orang yang mau ngontrak kok. Oh iya, itu si Pipit. Kemarin dia mau ngontrak di sini. Terus jadi? Jadi, tapi sekarang orangnya lagi nggak ada, Mi. Pergi kemana emang bocahnya kok? Lagi kuliah dia. Ami lanjutin dulu deh. Po mau ke dapur ya, takut pasakannya gosong. Iya, Po. Baba? Iya, Neng. Mau dibikinin teh? Boleh, Neng. Taruh depan aja, Baba mau ke depan. Oh, ya udah Neng buatin ya. Iya. Ya nanti Neng taruh di depan. Mbak, minumnya nih. Iya, terima kasih. Neng ke dapur lagi ya, Mbak. Iya. Pak D, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Den Mas D. Iya Pak D. Pulang kampung kemarin Pak D. Lah pantesan saya lihat di kamarnya ono kunci digembok mulu. Lah iya, kalau nggak digembok nanti maling masuk Pak D. Iya, itu apa yang di bawah itu? Lah ini burung Pak D. Bagus kan burung saya? Mana ada burung? Lah, burungnya mabur Pak D. Astagfirullahaladzim, kemana ya burung saya Pak D? Waduh. Ya udah Pak D, saya ke kontrakan dulu. Nanti kalau ini saya cari lagi dah burungnya. Udah. Ya Pak D, ini Pak D. Waalaikumsalam. Bagaimana itu dagangan? Tadi udah saya kirim semua ke pasar. Jadi tinggal nanti sore mereka pada mau ambil bayarannya untuk distorin ke kita, Pak. Kalau hasil panen sih lumayan, alhamdulillah. Tahun ini kita luar biasa, Pak. Hasil panennya bagus. Tadi Den Mas B udah ada, udah pulang. Berhubung sekarang sudah tanggal muda, udah sholat lagi, Gi. Tadi udah pulang dia, Pak? Udah pulang. Ya udah, ntar kalau gitu saya tagih ke Mas B. Ya. Tuh, istri saya ada, Pak. Ada. Belum sholat asar ini, Pak. Ya udah Saya sholat dah. mau ke belakang dulu, Pak. Ya. Neng. Neng. Lu jangan lupa dong, ini dari mana? Lu yang gua bawa. Wah, lah gua duluan weh. Orang kemarin Udah lu ngeributin apaan sih? Lu gua bawa, Bang. Iya, gua tahu sampai rumahnya ki belum. Kenapa apa tuh kalau komisi lupa lagi sama gua lu. Ah, emang gua. Oh, rumahnya we ya. Lu kagak salah, we, Ben. Lah kagak, ini rumahnya. Salah ngapa emang ini rumahnya? Dulu. Set ngapa lagi sih? Apaan lagi sih? Gua kagak enak banget perasaan gua ini. Ah, lu mau kalau apa-apa bawa perasaan mulu. Ayo kita liatin dulu ah. Orang udah nungguin. Ya lupa, ntar gua pikirin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kagak ada orangnya kayak ini weh. Ada ah, ada jam segini mah. Assalamualaikum. Kata gua kayak apa? Gua dari awal gua udah ragu, salah tempat kali lu ini. Orang ini tempatnya ah. Assalamualaikum. Kagak ada orangnya kali ini. Iya, Waduh, kayak orang pergi ke kantor ini. Waalaikumsalam. Pak RW, ada apa Pak RW? Bapak ada? Ada lagi di dalam. Saya panggilin. Ayo duduk dulu. Oke. Aman. Wah, Ada Pak RW. Pak. Ini Pak nih. Kamu. BB enggak. Orangnya nih, Mbak. Nih orangnya. Terus bawa. Dibawa ya. Iya. Itu RW bagaimana? Ini orangnya kemarin saya omongin. Nah, itu orangnya Dede juga. Emang di dia juga orangnya. Sekarang gini aja, Bapak tanya dah orang itu langsung. Tong. Nama lu siapa, Tong? Bendo, Pak. Bendo. Lah ini. Set, bukan Bendo itu, Mbak. Nama dia Bendo. Oh, Bukan nama Bendo. bukan ini mah. Mbak, ini orangnya yang Bapak saya sini kerja. Nih orangnya. Orangnya ya. Emang mau lu kerja di sini? Lah mau, Mbak, kerja mah emang saya lagi butuh kerjaan. Dia merajin, Mbak, orangnya, Mbak. Cuman saya mau nanya dulu nih. Kemarin kan sama RW saya nggak dikasih tahu kerjanya apa, Bay. Iya. Sama Beben ya sama. Udah diam-diam lo, jangan ngomong dulu. Ngomong mulu, gue lagi pengen ngomong. Saya pengen tahu dari Baba kerjanya apaan, terus di mana? Kerja di kebun. Kerja di mana, Mbak? Di kebun. Girang emen lo. Buset, kemarin nyuruhnya Baba sama gua. Biar carinya pakai basi, pakai sepatu. Kerja di kebun, Mbak. Lah iya. Di kebun, Mbak. Lah makan kebun gua mau lega ono. Buset, kerja di kebun pakai sepatu. Ya iya kan Ngapain, ada. ngapain bae, Mbak? Kerja, Mbak? Ya, Lu kan ada kalanya macul, nanam singkong. Kalau lagi panen singkong, lo nyabutin singkong. Ya. Terus kalau Girang emen sih lo. lagi musim buah, lalu ngerang bem. Murah, Mbak. Lah iya. Ngunduh ora. Iya sama. kerja di mana, Mbak? Di kebun. Kemarin Bapak nyuruh gua katanya Ben cariin. Syake banget lo emang lo. Ya lah, Mbak, Sekarang kalau mau begini. Mau nggak? udah terima mana kerjaan sama gua lu ah. Kemarin masih nanya gua ya lo pengen ngambil kerjaan. Iya, Mbak, jangan lupa komisi saya kan yang bawa. Aduh, Bang itu mah. Bagaimana ya nasib. Udah jadi mikir kerjaan tuh. Bukan apa-apa, Ben, reputasi gue sebagai preman buset udah jatuh bener. Lah, geng. Enggak, gini aja kalau mau, ayo. Kalau enggak udah pulang Tuh, sana. bener. Lah enggak jadi ngeribut-ributin orang Udah banyak. putusin sekarang lah. Jadi kebun lu. Udah jangan ngomong bae lo lah. Kece. Macul, Pak, ya? Macul, Pak. Lah, itu emang kerjaan. Yang penting halal. Ya udah, dah. Daripada saya lontang-lantung kagak pugu lagu ya. Iya. Emang saya lagi butuh kerjaan. Enggak apa-apa dah, saya ambil dah. Udah Ben, jangan tawa we, lu siake banget lu emang lu RW kayak sama medetnya lu. Lagi hilang-hilang we medet lu dari Kenapa sih? Kemarin Baba kata sama gue, Ben cariin gue orang yang mau kerja. Yang bagaimana modelnya, Mbak? Yang rapi. Dasi, pakai map, keren dah. Buset, seru jadi kebun. Udah sekarang mau enggak? Mau, Bang, mau bagian dah. Iya. Daripada lontang-lantung kagak pugu lagu saya. Kalau kelar. Iya, Ben, ya, lah kerja lagi belum gua. Di mana, Mbak? Iya kalau lo mau kerja, ayo sekarang udah langsung ke kebun. Udah, Kang. Lah iya. Ayo dah. Ini berarti udah beres ya? Lah udah beres. Kalau udah beres saya sama Beben pulang. Iya boleh. Sekarang anaknya bapak ajak aja ke belakang. Iya. Ayo Ben, kita pulang. Lah, Udah dia udah kerja. Mbak. Ntar ya jatah Lupa bae. ya. Lah kan Ya, Bang. gini masalah jatah. Hah? Yang kerja siapa emang? Ya namanya kan pakai saya yang nawarin. Ya Mbak. nanti kalau dia udah gajian. Oh nanti siap aja dong kalau sama dia. begitu. Jangan lupa lo, gua tahu lo. Udah kalau gitu saya permisi dulu, Pak. Ya elah Baba orang Surabaya jadi kebun. Mudah-mudahan cepet, Pak. Iya. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ayo, Pak, siap sini. Sekarang mah gini, lu ke kebun aja ke belakang, temuin anak ko Yatin. Masalah urusan kebun mah emang dia itu bagiannya. Oh gitu, Pak. Iya. Ya udah, Pak, kalau gitu saya langsung ke kebun ya. Iya. Mbak, makasih nih. Iya. Saya pamit, Pak ya. Iya. Saya ke kebun dulu nih. Biar bagaimana kek? Ya lu. Jalan nih, ya, Abang dong yang jalan. lu jalan pakai aturan. Saling ngobrol. Jangan Bang. mentang-mentang rambut lu merah, celana kerudung aja. Bang. Rambutnya lucu ya. Orang Kayak Moskow. burung itu ya. Orang Moskow. Turunan Rambut. cicit, turunan cicit. Ini ada apa ini ada apa? Lu mah diem aja teh, yang marah juga gua. Ada apa ini? Ini jalan. Urusin bocah tuh, urusin tuh. Lu yang sabar, yang sabar. Lah yang bener lah. Pandang gua nih, gua RW nih. Udah, teh, udah teh. Satu-satu dulu jelasin. Pada berantem aja lu malam-malamin aja. Ntar dulu. Lalu yang berantem mau gua, ngapa dia yang Sabar. dipisahin? Lu sabar lu. Lu Ini si gimana dia sih ini. lu? Malu-maluin gua lu. Jadi gini, Ya, saya mohon maaf juga ya. Gimana? Gimana? Mewakilin dia. Dia emang orang emosian. Oke? Bukan masalah emosian. Sabar, Tuh, tuh, sabar. Lu maafin, Ben. Udah. Kali ini nggak ada yang salah. Tadi jalan meleng semua. Rambut gua dikatain kayak burung. Lu ngerasa nggak? Ngerasa sih. Yaudah. Udah. Maafin aja, maafin. Beben Barniansa. Aldo Fredo. Apa namanya? Aldo. Saya RW. Juragan. Masa gak kenal juragan? Sini orang tahu semua. Oke. Juragan saya. Kalau gitu saya permisi ya. Mohon maaf nih, mohon maaf. Iya. Oke. Udah, Jalan maafin. kayak Udah, oh.